In Jesus' mighty name. Fire in the name of Jesus. Zimene zingapangise kuti apapo pakhoza kukhala This one, Jesus' mighty name. This one, Jesus' mighty name. Fire. Fire. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Fire. Pakhoza kukhala nthawi imeneyo Fire in Jesus'. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Fire in the mighty name. Come out! In the name of Jesus. Out! Stand up. Who are you? Unampanga chani ye? Eh? Unampanga chani? Unampasa chani? Eh? Unampeleka sembe. Kuti pasi pa nyanja. There's the power there. Hallelujah. Munalo wa banchi umu? Munalo wa banchi. Eh? Eh? Sunga ulule. Chifukwa cha chani? Akupa. Kuno alikwa ngati. Alipo 200. Alipo ngati? Alipo ngati? 200 amene alipo eti? Udziwe tsono kunena kuli kodi iweyo. Mwina ndiwe mmodzi. You are the lion. You are now a lion. I know you. You are a dragon. Who are you? You are nani? Hallelujah. This girl is very dangerous. Ndi mtsikana woopsa kwambiri. Chifukwa cha Fire in the name of Jesus. Come out. Jesus. Chani utsana nafe. Singatana nafe. Why? Stand up. Come here. Come here. Sifuna uthana ndine ndiyang'ane tu. Yang'ane. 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 In the name of Jesus Christ, you are arrested. You are arrested. You are back on the floor. Jesus. In the name of Jesus Christ. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Moto wazimera Yesu Kristo. Afuna alowemo. Chubi ya Yesu Kristo. Ili. Yesu Kristo afuna alowemo, you come out. In Jesus. No say Imirira. Send mic. Ah, magesi azima. Azima magesi. Okay. Hallelujah. Dzina lako ndani? Sara nda? Sara Nyerenda. Asati njoka. Eh? Asati njoka. Kapena asati mkango. Iwe sindiwe mkango? Tsopano kuti upezeke kuti uli taona mmene watuwira. Chimachitika cha. Onkodike manzi. Eh?